Posachedwapa tikupatsirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 18 March 2025. The DC, chimwana chosatopa, chosaopa. Pamene boma la Malawi likuganiza kuti mwina ine ndafoka, ndi pamene ndikuzuka somoopsa kwambiri. Pamene ena akumunamiza Chakwera kuti a Bon Kalindo tinathana naye, ndi pamene ndikumabwera daily. Ndipo izizi nazipanga dala kuti Amalawi ndiziyayimirira mokondwa bwino, mwachilungamo, chifukwa Mmalawi lero lipafika lero Malawi akuzunzika kwambiri. Lero tikambirana nkhani zokhuza maphunziro, zokhuza ndale, zokhuza ma civil servants amene akuvutika kuno ku Malawi, zokhuza anthu amene amagwira ntchito m'makampani aboma, komanso za ndale. Mundilole kuyambirira kwenikweni ndikakambe nkhani za ndale, makamaka kumangidwa kwa Alfred Gangata. Ndinafuna inu Amalawi komanso nonse amene muli ma supporters a chipani cha DPP mukakondwere kwambiri ndi kumangidwa kwa Gangata, chifukwa ena ife timalandira ma information kuchokera mkatikati mwa MCP mo. Zifukwa zimene ammangira Gangata si certificate. Ndi chifukwa chake ndikunena kuti nyadirani kwambiri, munyadire inu a DPP, chifukwa muli ndi munthu ku Central Region amene ndi chikhomo, amene wazunguza mitu onse a MCP. Mkatikati mo ukaumvesera uthenga umene ukubwera kuchokera mkatikati mwa anthu amene ndi a MCP koma akunyasidwa ndi zochitika za chipani zawo, akumayimba mafoni ndikumatinong'oneza kukhutu, kumanena kuti mwana uja Gangata waazunguza kwambiri pa Central Region, ndipo sakumvesa kuti kodi ameneyi chikhamu cha anthu chimene akumakhala nacho anakasamba pati, chifukwa pali ena amene amasamba ngakhale za nyauzi, kuchekera nyau kuti akamayenda anthu aziathamangira. Koma mkukumwe umene uli ndi Gangata wachuluka kwambiri. Anthu mukumaona ena akumapita mudezamu kukhala ndi anthu 5. Munthutu wamkulu wa chipanitu amene amazitenga ngati ndi dolo kumakhala ndi anthu 5 pa msonkhano, anthu ndikumamuzuma. Ndiye lero ukabwera mwana Gangata amene wazunguza mutu kutereko, kumangidwa kuja ndi nkhani yokuti amuchite silence. Kummanga kuja ndi njira yokuti ampezere zifukwa ammangirepo kapena zifukwa zokuti amupherepo. Koma iyo ayi, mnyadirani, chifukwa iwo akuona ngati pamene akummanga Gangata uja ndiye kuti akumuchita silence, osadziwa kuti akumuchukisa. Andale opusa kwambiri amaganiza munjira imene akuganizira a MCP, kunena kuti samaziwa kuti pamene akummangamanga munthu ndi pamene akumukweza profile yache. Chisanzo muchitenge cha inetu. Inetu apolisi ndiye ndinakhaulisa, aboma ndiye ndinakhaulisa. Iwo ankaona ngati akuzuza Boni Kalindo, osadziwa kuti akuchitchukisa chimwana cha kwanjeza. Chimwana ndiye chinatchukatu icho. Okhalero aona kuti imene sigwira yaduma. So inu a DPP kondwerani kwambiri, motere kuti ndikupempheni mama awono kuti konzekani muzipita ku khoti kumene apolisi akuti akumufusafusabe mafunso, sanasirize, akufuna amutengere ku khoti mama wauno. Choncho a MCP nonse musamale kwambiri, musamale. Inu a DPP konzekani mupite ku khoti, mukakhale limodzi ndi m'bale wanu. Awa ndi makape kuteko chiseko chawapana. Muzakamva kuti chiseko chapana munthu kapena zipi yapana munthu, zochitika zake ndi zimenezi. Timanena kunena kuti nkhuku yachitopa olo itadwala motani, koma poyisinga paja imalira. Kutero kuwawawa kwawo kwatha. Ndi chifukwa chake akupanga matukutuku, mafilimu, ncholinga kuti abwerese fear, achite install fear amongst Malawians. Koma mwe ndiye mukuzinamizatu, mukuzinyenga ndi chala, chifukwa Amalawi akuonererani mafilimu anu wonse. Olo izi mukupanga ati zomafuna kumabera zisankhozi, Amalawi ayitulukira yonse. Pakungofunika inuyo a opposition musegule maso anu kwambiri, chifukwa makamaka ku Southern Region mu voters roll Mulibemo mayina ambiri. Iyi ni nkhani imene inu muzikhale nayo, mwina mukutanganidwa nayo, osakhala ya Gangata iyi, ayi. Nkhani ya Gangata iyi, akumpasa mwana uja manyota, akufuna kuti mphamvu zake zikhale zokula kwambiri. Kuteko ena akumapita kumakamunamiza Chakwera kuti amene ndiofunika timmange, timpezere milandu ya certificate. Nde kaya nde ntchito yache anakalowa kuti? Chifukwa munthu umamangidwa kuti wapezeka ndi fake certificate, mwina atakupeza kuti wakalowa ntchito kwina kwache, koma iyeyo ali ndi kampani yake. And anthu ena amaona ngati kuphunzira ndiye kuti ndi gwero lolemera. Iya, curriculum ndiyosiyana. Ukhoza kukhala ndi madigiri koma ulibe osauka. Koma zimafunika plan, plan izichokera mmutu mwako. Ndiye zakuvutanitu, chifukwa ngati kukanakhala kotheka kuti enafe tikanapasidwapo mwayi owulula anthu amene ali ndi ma fake certificates, ndiye ndi mu MCP itu. Mu MCP muli anthu amene ali ndi ma fake certificates, motero kuti aja aministala abwera ndi matama kuti atafuna afukule anthu amene kapena amange anthu amene ali ndi ma fake certificates, akangoziputira mavuto, chifukwa muchipani mwakomo ndi mmene muli anthu amene ali ndi ma fake certificates, madiploma, madigiri. Enawo ndiokuti analephera JC mwina ka 8. Ndi pamene mungaziwe inu kuti gobwe zinyemba, gobwe ndi nyemba ndi zinthu zosiyana kwambiri. Uzaona ngati ukumfuna kuti umfunire nzako zoyipa, ukuzifunira wekha. Kubisala mbatata koma msana ukuoneka, ndi zimene akuchita a MCP. Malo mokuti azilimbana ndi zinthu zenizeni zenizeni zimene zikuchita affect Malawians. Mwachisanzo, tapitani kwa Kasakula kumchisi, mukaone njala ili kumeneko. Malo mokuti mukanatanganidwa ndi kukatukula anthu anu, kuwapasa anthu amene chakudyana, anthu amene asala pang'ono kufa, lero muli busy ndi za uchisiru, kumafuna kumamanga anthu, ati muziopseza anthu ena. Tinakuwuzani kuti anthu konzekani, anthu awa akonzeka kuti amange anthu ena. Simmakhulupirira kapena simmakhulupirira, lero ndi izi zayambikazi. Choncho mukonzekere inu a DPP, chifukwa ma arrest nde aliko kutapa kutaya. Akufuna kuti ena pakana akalephere nazo kukalowa nazo kuzisankho atawamanga. Zonsezo sichina tuya, chiseko chawapana, zinthu zawavuta, chifukwa kafukufuku amene tapanga ife muchipani cha MCP yo, anthu akudandaulamo kuti zinthu zawavuta, ndipo ati akunena kuti ifeyo ndiye basi kwathu kwatha. Ndiye akungofuna apange bomba la nkenalo. Ndikupempheni inu amene mmadziwa azoyendesayendesa za kuchipani chanucho, tamuuzeni nzanuyo asavutike ndi kumamanga anthu, apite pa Ntchisi apo kwa Kasakula akathandize anthu, chifukwa kumeneko ndiye kuli njala yoopsa. Olo kutenga machesi kungoyika munda, ndiye kuti munda wonse uyaka. Kuli mavuto koopsa. Nkhani ina imene timafuna kukambirana pano lero ndiyokhuzana ma civil servants komanso anthu amene akugwira m'makampani aboma, amene akuzunzika koopsa, amene ati boma laapasa 20. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti kumalawi kunoko sitimaganizirana, chifukwa ngati kuli munthu amene ali womvetsa chisoni, ndiye ndi civil servant. Ukakamuyang'ana salary ya mphunzitsi, kuyiyang'ana salary ya nesi, kuyiyang'ana salary ya wapolisi, kuyiyang'ana salary ya ma civil servants wonse, ndikumanena kuti ati amene wawa ayenjezera ati 20, ndikuzomvetsa chisoni kwambiri. Koma mwina anthu ambiri sadziwa kuti kodi ma civil servants ndi anthu ena ogwira ntchito m'makampani aboma ngati ku ESCOM, ku Water Board ndi makampani ena osiyanasiyana ngati ku Malawi Housing ndi ena akuvutika chonchi chifukwa chani? Akuvutika chifukwa cha anthu awiri. Number one, ma union leaders. Tili ndi ma union leaders makape okhaokha amene amayitanidwa ndi akuluakulu aboma ndikumakalandira ndalama kuseri, ndikumawuza anthu kuti ifeyo ngati ma union leaders takambirana ndi aboma ndipo muyenjezeredwa ma salary, koma zili zonama. Andipena kumatulusa ma statement ngati mene watulusira union leader wina wa Teachers Union of Malawi, kukatulusa statement yonama. Amene ndi leader wamaziphunzitsi onse muno m'Malawi. Anthu akuvutika kwambiri chifukwa cha atsogoleri ogona, atsogoleri opepera, atsogoleri akatangale. Only if you remove those leaders ndi pamene mwina ma union anu anga mayende kapena salary zanu zingamayende. Munthu wina womvetsa chisoni amene akupangisa kuti ma civil servants azizunzika muno m'Malawi ndiye ndi member of parliament. Tili ndi ma members of parliament amene samaziwa chimene akupanga. That is why pakufunika kuti qualification is, munthu azikhala ndi qualification yoyenerera yokalowera ku parliament. Sikungonena kuti a qualification ati ndi ati ungoziwa kuti, "How are you?" "I am fine," basi, ameneyo wa ku parliament. No, pakufunika ndithu ma members of parliament amene akudziwa chimene akupanga, chifukwa ena amaona ngati ku parliament kuja akupitirako kuti akalemere, akuiwala kuti ku parliament ndikukayimirira anthu. That is why ine ndimachita suggest kuti zisiku lina kuzabwere boma, kuzabwere mtsogoleri amene azasinthe even malipiro a ma members of parliament, chifukwa iwo aja kumene kuja amakhala kuti akupita kukayimirira anthu awo, kukasogolera anthu awo, kukapanga malamulo okomera ziko, osakhala kuti iwo azikalandira ndalama zaphwamwamwa. And lero li even politics yasandukano kaliya kuti anthu ena amakhoza kukagwira ntchito mboma, kukagwira ntchito zosiyanasiyana ndi kuchita retire, kenakonso ndikubwera kuzalowa ndale, azingodyabe ndalama. Ndi awo akupanga malamulo opusa kwambiri, kumazenjezera woka 100%, koma kumapasa anthu amene ndi Amalawi amene apita kukayimirira 20%. So only if you can have brilliant leaders, members of parliament amene akuziwa chimene akupanga, ndiye kuti zinthu zizasintha. Otherwise mukuyenera muyiwale. That is why ngakhale ulo masukulu ambiri mukapita ku ngati mwachisanzo ma technical colleges kumene Peter Mutharika anakonza ma technical colleges ambirimbiri to empower achinyamata, lero li mukaone zimene zikuchitika ku technical college, zosokonekera zokhazokha, chifukwa tili ndi atsogoleri amene sakuziwa chimene akupanga. Ndizomvetsa chisoni kuti as we stand now, mupite ku technical college ya Sochi, ya Lilongwe, ya Mzuzu, achinyamata amene apita kumene kukapanga makosi osiyanasiyana, machisanzo ya refrigeration ya 20, 2019, 2021, 2022, 2023, mukapeza kuti anthu amene wawa amene amapanga kosi ya refrigeration amene wawa sanalandire ma certificate yawo pakana leroli. Ndipo ndizomvetsa chisoni kuti amapita level 1, level 2, mafriji itu amene kukonza mafriji level 1, level 2, level 3 ndimene ili yofunikira, imene ngakhale makampani akunja, ngakhale maiko amafuna munthu amene wapanga ujeni course imeneyi ya refrigeration course free, pa certificate yawo sanatuluke pakana lero. And kupita ku TEVETA ya Blantyre, kupita TEVETA ya Lilongwe, pakana ku labor, Ministry of Labor, palibe chimene chikuyenda. How do you expect a country to develop that way if you are denying them access? Because ana amene aja kuti achite bwino akufunikira ma certificate a abwino abwino. Ma certificate awo pakana lero sakutuluka, kuchokera 2019 kuzafika 2025, no certificate. So how do we empower achinyamata? Mukamanena kuti achinyamata ndi atsogoleri amawa, mukutanthauza kuti chani? Mumatanthauza kuti chani mukamanena kuti achinyamata ndi atsogoleri amawa? Ndi chani pamene popo? Mukutanthauza kuti chani? Because you are even denying them access kuti akapeze ntchito. And ndizoona kuti ndithu the whole country mukalephere kutulusa ma certificate a anyamata? Are you really serious? Mukalephere kutulusa ma certificate And yet anthuwo anaononga ndalama zawo. Kholo lina lililonse likamamutumiza mwana kupita ku sukulu, amafuna kuti mwanayo akaphunzire, amafuna mwanayo akalowe ntchito, aziyimirire payekha, komanso akawathandize makolo ache. Leroli mukusunga masatifiketi a anthu. Ndi ziko lomvetsa chisoni, ziko limene silimalimvetsa kuti atsogoleri athu kodi ndi atsogoleri wotani. Chidwi chanu chili pa ndalama basi. Chidwi chanu chayang'ana pa ndalama basi, kuti muzingoba ndalama mmene mukuzibera mbomamo. That's what you are doing. So musanamizidwe Amalawi. Zisankho zikubwerazi, sankhani mwa nzeru, musankhe mwa nzeru. And inu a opposition, mukuyenera kuti mupange zinthu zamachawi. Iyi nkhani iyi ya voters roll, muyiyang'ane ndi diso lotulukamo kwambiri. Ngati simpanga zimenezo, muzanya, muzalira, muzaona. Komanso iyi ndakuwuzani dzulo ya maprimary iyi, muyiyang'ane mozama, muyang'ane mozama. Zipani zonse kuchokera DPP, UDF, AFORD, UTM, nkhani imeneyi ya maprimary iyi yomachita impose anthu, yomafuna kuti musapange maprimary mudera linali, siku lina mulira nayo. Ndikukuwuzani ndine wamisala, ndikukuwuzani ndine osaphunzira, ndikukuwuzani ndine na madrama. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.